Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk kali ini saya akan memberikan tips sedikit mengatasi hasil cetakan yang tidak rata atau sebagian tidak muncul di mesin offset toko. Sebenarnya banyak penyebabnya ya, seperti pada video-video saya sebelumnya. Nah, kali ini untuk mengatasinya adalah dengan cara melihat titik permasalahannya di mana. Di sini kita tes cetak terlebih dahulu. Inilah hasilnya, ada sebagian cetakan yang tidak keluar pada ujung kertas bagian bawah. Jadi setelah kita teliti, tinta yang melekat pada master paper ini tidak masalah, tintanya rata. Sedangkan untuk bagian blanketnya, ternyata ada sebagian tinta yang belum tertransfer dengan sempurna. Bisa terlihat pada ujung blanket kosong, sama persis dengan hasil cetakan yang tadi. Ini pun juga tekanannya kurang sempurna ya, ada sebagian yang kosong. Dengan demikian, bisa dipastikan kita bisa ambil kesimpulan bahwa permasalahannya adalah terletak pada blanketnya. Jadi blanket cenderung bergelombang dan masuk ke dalam, atau lebih tepatnya adalah lapisan dari blanketnya yang bermasalah. Sekarang kita cek dan kita buka dulu. Kita longgarkan semua baut. Seperti diketahui di sini saya menggunakan mesin offset toko 810 standar. Maka dari itu baut blanket ini ada 4. Beda dengan yang seri L, ini bautnya hanya ada 2, jadi lebih simpel. Kemudian baut ini juga saya ganti segi 6 ya. Ini agar supaya gampang saja membukanya dengan engkol. Biasanya dia bulat. Nah, ini dia, bisa dilihat kertas lapisan blanket mengkerut hingga turun ke bawah demikian. Ini karena kemasukan air, sehingga daya tekanan kurang seimbang yang menyebabkan cetakan tadi tidak rata. Di sini saya menggunakan 4 kertas ya. 3 kertas art paper 210 gram dan 1 kertas art paper 150 gram. Kita bisa menggunakan kertas BC atau yang lain, kemudian jumlahnya kita sesuaikan dengan settingan mesin yang telah ada. Jadi bisa 2 kertas, 3 kertas, 4 kertas, 5 kertas, dan seterusnya. Sebenarnya ada lapisan bawaan dari blanket, hanya saja untuk saya pribadi lebih suka menggunakan kertas demikian, karena ketika ada permasalahan dalam blanket, katakanlah pada bagian tengah blanket berlubang kena kerikil atau semacamnya, bukan berlubang ya, bergelombang demikian, maka untuk mengatasinya cukup hanya mengganti lapisannya saja. Dan biasanya ketika sudah diganti dengan yang baru, dengan sendirinya blanket akan kembali normal. Sekarang kita ganti dengan kertas yang baru dengan jumlah yang sama. Ini agar tidak perlu melakukan settingan ulang terhadap tekanan silinder, kemudian pasang. Dan untuk pemasangannya sendiri, lapisan blanket ini bisa dari atas demikian. Dan sekali lagi, untuk saya pribadi lebih suka memasang lapisan blanket dari bawah seperti ini. Dengan cara cukup meletakkan kertas ke ujung blanket hingga mentok pada besi, kemudian luruskan dan putar. Jadi lebih mudah dan juga simple. Kita rapatkan kembali semua baut, usahakan tarikan blanket cukup dan juga seimbang. Katakanlah gigi baut sebelah kanan tinggal 3, maka yang sebelah kiri juga demikian. Jadi seimbang antara kanan dengan yang kiri.
Kemudian untuk melihat apakah tingkat tarikan blanket sudah cukup, kita bisa melihat pada bagian atas dan bawah dari blanket ini. Jadi blanket bergelombang demikian ini menandakan bahwa daya tarikan pada blanket sudah cukup dan tidak longgar. Kemudian setelah semuanya selesai, saatnya kita tes. Tapi sebelumnya kita pastikan dulu tekanan silinder sama dengan masukkan kertas demikian, dan ini tingkat tekanannya masih sama. Itulah kenapa tadi dalam penggantian lapisan kertas tadi baik jumlah dan juga ukurannya sama. Oke, kita tes kembali. Nah, ini dia hasilnya. Sekarang cetakan sudah normal kembali, terutama bagian ujungnya. Dan saatnya kita lanjutkan cetakan kembali untuk menyelesaikan orderan yang sempat tertunda. Jadi mungkin ini dulu tutorial sederhana dari saya, mudah-mudahan bermanfaat. Kurang lebihnya saya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.